Khabangni takhoktai bukhokchong nok barnius mangplik dimbe khakte norokno mangplik phunuknani Tiprasa kami wo obahaino jingjal kotor achai tongo Haphang haste Haphangni tui mungsapano sepsap maya tabuk pointono lama jengferang hai goba tui nungjaknai kaham nok huk hundi gobangma facility tabuk pointono maya wai re wai election ni jorao boot sanpayo nok nogo haboi boot dok maru phailayo mane boot dok sanpa kyang boot maru ko tabo phano che boot rinyo tongpho o kamini bororok tei o nok huk ni bororok ko tabuk pointono kono facility maya ko o nok ni bororok baino ang koglam salainai tamni bagai borok nok oba haike tongnani nangkha nok sitra khlaiye kichingmichi garing hai khlaiye tamni bagai tongnani nangkha sorkarni facility tamni bagai maya borok manani oko kreida tamni bagai maya boot simi rima tongo hni sao ge borok bani ang koglam salainai nok huk nani borok ni boba haike tongkhana hari ekdom kichingmichi ko yangti rogo keplak kipili yangti saphadi inko yang rogo nadi kichingmichi bebeng keplak niko chung borok bani koglam salainai chung thangana phadi nana khulumka yang di ko sobo maya sang oko nana sagari omo bo kami tui mairang oro tui mairang busuk family rok tong o family ke bang sung ko sobo maya rang khol sung oro rang khol parao sung de bero monok sa ko tui mairak na tui mairang ki sobo maya sung bolok henor ni o ko jompu jo o ko jompui bolok jompu bol ki sobo maya sung nog rok tauni bagai obo hake matong henoro kuri ba ma ke matong hoda na ko tai tam kuri wati rok phaya daro tui rok wati kelai ya sa no kelai yo hake pan matong khasung tai chin do ko bang chung hai che ko sobo maya sung hai tong khasung agi nog biang tong agiu tui mairo au o ko tui supply yo aro tau kuri no nok rui aro tong loi tong hata aro bu so no ration card de tong nok ni ration card ke tong go APL da BPL onto doi koi keji rok man mairu 35 phonong lai ja nangya mane tam khasalai tong noro iko haken no sala kha ration kisa ko huk ra kisa misa khayo haken sai tong khana ko tai tam khanya no emne Haphang ni bukhak kuno nok maya mayo lepti nok rok maya no lepti latang ki susu oro karen rok da tong noro karen mo maya sung karen mo maya tui rok le bor nung tui bo nung kha ko awo tui ma wo se ko awo tui sawata tui sawoi ko pala kuno koi lok khono supply rok kore supply bo maya ki susu maya sung budal relai tong nang bo kher wo tabo raja no ripika tabo maya ko sopong maya ta ko raja no ripiu ka maya ke tabuk nang mane okra sakara sinai nungnai rok tongo emle montiri rok sabuno nang kesarna musung nok puk rok nai pinen bagai ja ro nai no nang musuk ta ja no ro phani no nang musuk kobok na musung ja ano ro phani ja nai phani no nang hamjang nai ya phanai tang ja no khai rong nai no ano khai ya ka bang ma tong ro na là mùi mấy mà mày yo ăn mày ya tùy bộ cơ rồi nó rок bate de mangkha bata mang cái nín đại mang hàng mày ya nung maya ko tabo bộ mang kha ke bata baja salai tong noro bata ban hati rok sa kha iko huk rok kisah misyak khalai hay mani hay ken sa deson mai rong baya ko ban bosau mane bata to thingno mangkha mane sorkani tei Haphang ni tei kuno nok huk rok maya ta na maya noro bahai ke thui tong khano tuki bo kori mani kisan di ba ma ken thulai ja ka sung haken tong ka legena bising mangpli tongo da sugunya na sung yang bising ni mangpli ko borong ni nok rok na hari bahai ke tong kha yang borong ni nok ro ekdom wana ma singcha hala yang go Tiprasa rok o bahai ke tabu pontono ma tong lai khu na hari oroi ko borok ni tui rok ta yang go tui rok borok ni nang marok yang inko hati samusa rok inko yang go bebong bera jaknai ri chum rok berai ton jaknai hinke borok ni songjaknai hinke i koro phari sung truk thangai nai na borok bo haike mane songoi chalai tonglai baike songoi chalai tonglai
belai khen wana ma singcha bong thapa iko bo omo bongni thapa oro songoi kogoi borok chalai tongo ahikeno bohok no salsa masaya kano tamung ba sim borok rokom wana ma singcha hingke borok ni ko samung hung rok tangnani hingke ko norok langga digra hingko borok ni nokna hingke tui hingke tuile biang manang norok ayang tuisawo tui manang phu ke khapang ni takuk tei bukuk song oro ekdom mane jaga plain jaga ekdom somotol jaga ekdom naithotok no bolong hayengi tongo thalik rok bagan hingke borok ni nok rok na sigdi obosta bo bahai hingke abo norok jara nugui tongnai rok sinai nugnai rok okra chakra rok Tiprasa rok tabuk ponchono nok huk obo haike ma tongkhu kono facility maya hapang ni tuiye jeng pherang thung tuying thung lamang thung tabuk ponchono rujagya tamni bagui waire wai borok election ni jorao vote durlaima tongo ni saw hingke o vote durmani kono mulya kwrui ke khapang ni takuk tei bukuk chong jara sinai nugnai rok jara jubok tongnai sikla rok phunungkha borok ni nok huk rok no naiphaiyei kisa Tiprasa rok bo bahai chai tongbaikha nok huk bahai ke tongbaikha watui pamtui borok bo bahai ke tongkha oro nobar kotorok phaikha hingke bo bahai ke tongnai belai khe wano ma singcha khakamai phaio omo hai nok huk rok nukha hingke belai kheno mokoli muktui yori phaio Tiprasa rok obongkha jompi bolok bai khe khopjak tui mairang kamiwo hingke tabuk taisa borok baino last kok salaisino sin nana songbaino bumung sagradi Somboloki. dani khe Binke rebo. rebo Deborma, somboloki deborma. debrma na norok Kisu ba maya na kusong mokol mukti kelai ui ang nono sabot ki sopan ma maya na kusong. Maya ko nuk hanap le nung na ko. Ang makin tong ja. tabuk dai to tangi tui simalia ya Bar masih amu malia tu maya pana rekon mak lai sini kya. ter hai maku bu samma khale tongtona Mak lai kya. Dai tong mokol mukti kelai ang sana kui semua maya. butile no norong no tongi nai liya Asal ke bihirong le tat thangke berirong na yo para wo mang ni tong rangkol be masa kakya malhom masa kakya ke masa borok hain kisi nai phecho no bisarong ko jo masa tong beri mak tham usula ke sampon ko lama wo borok suba phainong no coba lang nani ong kha suba ya berirong sini kisa misa suba wo tang ko rang kulum ku sarok lai kyang ka norok doktor go bahai ke thanglai nei sa kham norok jeng yoro tonggui jeng kene hai nin dai lung ang ma thang sne kya tu yoi nok bu ganau kriba ma ken tong le chakna ki chopan nai ne kri jeng no an bu sa juk ora thang pu yong khar waria daro waria sa no gunda bu kurui ki suban maya wano ma singcha borok ni thujak nai oro chuki bufang ni chuki sino koroi tai thujak nai gundarok sino koroi hingke belai khe birman klai lajak oro chakra umor chakra ngai tongbaikha bura ngai tongkha borok tabuk thunya nogo borok ni nok huk hapang ni bukhak tui bo maya kono mungsa bo maya facility rwjakya Liya bata ni rang kisah mana kya 2000 keseng tau bora bori waswa kisah nang lai jaka mane hanyo khushi khale to machan noro adia sana hari nang lai men buni rang bai bang nang ya hachana boi bai bo wala ya nang chapon noro mane bazarok le biang khai bidi bazar ma aron deson ba man khana kat ketal bang nai pho norok ni joto ni eten hai ta bang nai pho maya kutana mai khana bang nai pho ngke khana kat bang na na matang ne nin dai to na thong sia ang sala ang le boring kha nang buri amai nang kana ko ngdo lukurno nang tang kobong na musung nang ni nok hu rom ba ge jokis ano no hu jarang na musung na ke bar phai be tan ko lukuro bong soro rang di mayo ganang ro khai ro goi ko jage ham jage no ro kha ba mangkha ko tui bo koroi karen bo koroi nok bo koroi ke sang hai tong le yakha kami ni bumung abo tui mairang na khapang ni takuk tai bukuk chong omo hai chakra umorok no belai kheno nanyani belai kheno chai toknani belai kheno samung kubui khlai ya piri thansa khlai chai toknani samung khlainani
jora obo haino borok ni je sirai rogo borok to mane tangai tuinyo chai tongkhana haipono tabuk bura berisik umor ngai thangbai kya borok tabuk thuina nogo ta konton tangai chai ma tongko nana kato bono chela bono buri ni sai khanarka bono burui bono chela ni sai khanarka ngai bini logini tabuk bura ngai tongkha boto tangai simalia khonjobo khana liya ke bobo haike salai sinai borok ke khapang ni takhok tai bukhok chong norok phai borok ni nukhungo jara subana musungka angka bo phai suba phaji o kaming kha tui mairang yang bidi bazar saka kalayo jompui blok bai khe khopjak angka asuk jora tanyang situng tinini mangplik nai tongnai rungno jotona hambai khulungka.